como una droga ingresando en mi cuerpo. Así era llenarme de su sexo. Así era contemplar cada una de sus pestañas. Así era lamer cada uno de sus labios. Exquisito placer que recorría mi mente y terminaba en una explosión a unos centímetros bajo mi ombligo. Pero un día decidió marcharse. Ya no era yo lo suficientemente bueno para merecer a semejante Dios a mi lado. Ya no era yo digno de elevarme en sus alas a lo más alto del mundo de los mortales. Lo dejé que se marchara sin decir una palabra. Tomó su chamarra de cuero con olor a cigarro y perfume caro, mirándome con cierta lástima y cariño al mismo tiempo mientras salía por la vieja puerta de mi habitación. Cuando la cerró, sabía que no lo volvería a ver jamás. Intenté que millares de lágrimas inundaran el pequeño cuarto y se metieran por mi nariz hasta no poder respirar. Pero solo pedacitos de guata y algodón salían de mis ojos, mientras contemplaba con tristeza las costuras desgastadas de mi torso y pensaba en mi miserable existencia.
Entonces, con mis manos temblorosas seguí sacando aquel relleno blanco y esponjoso de mi cansado cuerpo. Mi alrededor tomó forma de nubes. Pude tocar el cielo en la tierra. Así que seguí haciéndolo hasta quedar hueco y sin vida. De cualquier manera, siempre me sentí así. Siempre con la cama llena, pero el alma vacía.